Yucatan di'r band a Ochr di enw'r album. Mae gyd yn yr un cae, ond allai fod hwn chydig bach mwy hapus. Dim bod fi ddim yn hapus pan o'n i'n arni cerddoriaeth. I ddod yn onest, dwi wedi trio wneud album cystal o phosib a amrywiol, lle dwi'n teimlo fatha bod gynna i ffefryn, deud gwir. Dwi'n eitha cysain o gyd, i fod yn onest, erbyn ŵan. Aethon ni fyny Wyddfa i launchio'r album. Yr album yn cael ei streamio o ben o Wyddfa am wsos. Aethon ni'n bach sylw fo hynna, oedden ni'n disgwyl deud gwir, oedden ni'n jyst yn trio gwneud rhywbeth bach o hwyl, lle. Mae wedi cael ei bigo fyny gan un o'r ddau bobl, mae wedi cael ei adlewyrchu yn Prydain, Portugal, De America, Mexico. Felly mae lot o bethau wedi digwydd heb i ni wneud yn byd. Wel, mae Bryn Derwen lle neis. Mae yna fatha cegin bach yna, so oedden ni jyst mynd yna. Be o'n i'n neud yn benodol oedd sgwennu geiriau i'r album. A efo te. Osian hawl, so oedd y llia gweithcar. Y prin yn neud dim byd. Oedd yn bach yn hwyr yn sortio i rhannau llinynol allan. Felly oedd o wedi mynd off i wneud hynna. A fi oedd mwy... Na, Dave oedd mwy o gweithgar. Fod yn neud y gwaith i gyd, i gwir. Dwi eisiau gwneud album cyn gyntaf o phosib gynt na 7 mlynedd. Dyna di'r prif darged ar y funud.